Үрүң абитсердар үлүгүнэйиилэрэ. Сарсыарда туран тоҕус чааска диийдим. Онуоха комендант этте. Биэс хонукка Новокусковскай дэрэбинэттэн ханна да тахсыма. Онуоха диэри буруй көстүбэтэҕинэ ыытыахпыт Казаанкаҕа даҕаны, Куоракка даҕаны диэтэ. Төннөн кэлбитим Аммосов Максим оннугар учуталынан тахсыбыт уолчаан баара. Тылланан этэрээкки киириэх миигин ылыах курдуктар. Үрүң армия большевиктары кыайан эрэр, соторо Пепеляев генерал, уонна Деникин генерал буоланнар Москваға киириэхтэрэ, эн биһиги офицер буолуохпут, үчүгэйдик таҥныахпыт. Араас мэтээр, уордьан ылыахпыт, билигин буоллаҕына Егерскай этэрээкка киирэмбит, споралах саппыгы кэриэхпит, саабыла иилиниэхпит, талбыт аппытын мииниэхпит диэн хаайан кутугунатта. Эрие саккаастаатахха сатаны суох буолла. Эй, кэби синньэ диэмэ, миигин куттанан этэрээкка киирэр диахтара. Буруйдаах курдук тутуллан олорон эрэ, тылланан киирэр итэҕэлэ суох буолуоҕа. Хатайан ыйыт эрэ, миигин тугу дииллэрин. Уонна мин этэрээкка киирдэхпинэ. Быйыл оскуоланы бүтэрэр оҕолор экзамена суох хааланнар, үөрэхтэрэ хаайтарыы диэтим. Уолум ол күн саллаакка киирэн байаннайдыы таҥнан килэс гына түспүт. Субу өҥөнөн көрүнөр буолбут, кэлэн этте. Эйигин билигин кыттыбатах дииллэр, биир да хоп тыл суох дииллэр. Арай таҥара эрэ дьиэтигэр сылдьыбат үһүдэһэллэр. Баар итэҕэлэ миэрэтэ атын буолуо. Уонна биирдэ да мунньахха сылдьан тугу да эппэт, бэрт көрсүө киһи үһүүт диэтилэр. Онон көнөн эрэр киһини урукку дьыалатын иннигэр билигин буруйдуохха хатаммат дииллэр диэтэ. Онон биэс хонон баран Казаанкаҕа төттөрү бардым. Ол баран мостаны туораан эрдэхпинэ bii тыллыбыт илээр усторгууйа пойоҕо таҥараҕа кириэстэнэ кэннинэн тэйдэ. Онуоха, кайдах буоллун диэтим. Тыыннааҕа биккин дуу, аараттан киэпкэҕин булбут этилэр. Уонна өлөрбүттэр үһү диэбиттэрэ. Ол иһин тугу көрдүм диэн куттанным ээ диэтэ. Оскуола оҕолорун экзаменнаан битэрдилэр диэн докумон бэрдэттэн баран хомунан Куоракка бараары ат көрдөөрү Паахсынсап суруксукка барбытым Сабыыскай диэн офицер кэлэн арыгылыы олорор эбит. Онуоха Паахсынсап этте. Чэбэрт учутал эбит. Биирдэ даҕаны кими да кытта этиспэтэ. Биирдэ да мунньахха обществону марайдаабата. Бидэрэр оскуола, үлэтэр оҕо үөретиитэ диэтэ. Сабыыскай туран чаулааты чүгэй, чээн куттаныма, миигин кытта аргыстас, эйэхэ биир сурук сытар диэтэ. Онон аргыстаһан бардыбыт. Чаул иһин аргыһын кэпсээнэ сайдан кэгээн барда. Мин эмиэн курдук учутал үөрэҕин бидэрбитим Красноярска семинарияны. Мин оччоҕо эмиэн курдук народник этим. Улаатан саллаакка тутуллаат офицер үөрэҕэр үөрэммитим. Бу карательный этэрээкка киирээт харса суох үлэлээммин үөрдээн иһэбин. Сотору поручик буолуоҕум. Билигин санаам эрэ диэн дууһунаһым эрдүүрүгэр баҕарабын. Миэхэ туох буолуой, уон да киһини сууттуум, сүүс да киһини сууттуум. Син биир мин оннугар нагараараҕа баҕалаах, үрдүргэ санаалаах бааһынайы үлтэр эпсэн, дэрэбинэлэри уоттаан улаатын үрдээн иһиэҕэ. Мин маннааҕы гарнизонга начальникпын. Суура биэрби заданиятын хайдан баҕарарбынан толорорбуо көҥүлүм. Бу Казаанканы уоттаан да кэбиспитим буоллар, миэни көҥүлүм этэ. Биһиги эдэр офицердэр Николай Николаевич ыраахтааҕы буолуон баҕарабыт. Кинини ыраахтааҕы оҥорон баран, офицер союза туга тэрэнэн илдьэ сылдьыахпыт. Францияга офицер союза бэрт үрдүк, бэрт күүстээх, хая да булааһы лиитигэр тутар. Биһиги эмиэ ол курдук, офицер аймаҕы үрдэтэн, булааһы толбоппутунан салайахпытын баҕарабыт. Эн даҕаны олоҕуу биллэххинэ, эриллэн мускуллан истэххинэ үчүгэйдик олорортон үрдүртэн атыны саныан суоҕа. Народ диэн сымыйа. Киһи бэйэтэ кырдьык народ интериэһэ диэн көлдьүн тыл, бэйэн териэһэ улахан диэн кэпсиистэ. Итирик офицерга оччо итэҕэттэрэн истиҥ санаатын истэн баран утары этэн өлүөх баар буолуо барыта буола истим. Тиийэн Куоракка барар бороппус ыллым, почтаттан кырыкка сурук ыллым. Максим Аммосов тербитигэр барыах кэлэ оҕус диэн суруйбут эбит. Ол суруйбута биир ый буолбут эбит.
Томскайга киирен үс ый устата түөр класстаах осколаларга учуталлыы курска үөрэнним. Ону битерээт бэрт диэтэлинин төттөрө тахсаары оҥоһуннум. Икки конугу койутаатарбын эрэ үрүҥ милицияга саллаатынан тутуллуох тустаҕатым. Жаам атын ыламмын курска үөрэммит дьиэбиттэн тахсан тилигэҕэ олороон саҥардык хоҥнон эрдэхпинэ арай кэннибиттэн кэлэн киһи саба түстэ. Кыры түспүтүм аммоосуп кэлбитэбит. Куораты туора маары айаннатан дооһуйа кэпсэттибит. Киһим калчаак харчытынан биэс тыһынчаны биэрдэ. Жаамсыппытыгар уон солкуубайы биэрдибит. Дьэ ол киһим хайдах сылдьыбытын, советскай былаас хайдагын, ханна туох наадалаах соруктаах иһэрин, калчаак фруона оҥостуута суоҕун кэпсээн биэрдэ. Мин даҕаны бааһынай хайда майгыннааҕын, ханна кыһыытырээттэр баалларын, ханна калчаак аармиятыгар ханнык буунар буолбуттарын, большевик партията Томскайга хайдах буолбутун кэпсээн биэрдим. Ол биремэҕэ үрүҥ офицердара истэригэр саагалардар баар буоланнар, бир да офицер атын офицеры итэҕэйбэт, өрөммэт буолан сылдьар этилэр. Онон иккиэн биитэр кыһын калчаак суох буолуо диэн кэпсэтэн бараммыт, мин тыаҕа тутууртан күрээти кини Иркутскайга поляк этэрээттэрин кытта кэпсэтэ барда. Кыһынча 1919 сыллаах кыһын, 6-7 ыйдарга кыһыл армия бэрт элбэх төгүл жүккүйэн киирэн, бэрт элбэх орускуотунан калчаак армиятын буолга өрүс биэрэгиттэн, Урал хайаны өрө дабайан тахсан ыган ылан бэрт кытаанах кыргыһыынан Челябинскэ куораты ылбыта. Онтон ыла калчаак армията хаайыллан, тимир суол сүнньэ соҕотох буолан, кэнниттэн үлэһит бааһынай өрө туруута улаатан бэрт түргэнник кайтарбыта. Сэтинньи ый уон төрдүс күнүгэр кыһыл армия Омскайы калчаак столицатын ылбыта. Суол икки өттүнэн икки аата генераллы күрээбиттэрэ. Каппел, уонна Пипеляев икки. Калчаак армиятыгар тутуллуут бааһынайдар өрө туран бууннааннар, офицердары лөртүү Советын орбутунан барбыттара. Калчаагы бээтин Нижнее Удинскай диэн куракка ханна да барба кэлбэк гына болоон кэбиспиттэрэ. Ону истэн баран Каппел генерал Чех генералыгар Суровойга телеграмма ыппыта ахсынньы ый 10 күнүгэр. Мен билигин иһиттим эһиги жаһалгытынан Красноярска куорат жаамыгар нучча армиятын вагоннарын тохтоппуккут. Онно тохтоппуккут нучча армиятын үрдүк командующайын нучча былааһын үрдүк баһалыгын парабоһун ол таһынан этерэт начальнигин хайбыккыт. Үрдүк командующай үрдүк баһалыгы юохпукка хомурбуккут. Арастык сааммыккыт, онон бүтүн нучча армиятын хомурбуккут. Эһиги жаһалгытын көрөбүн нучча армиятын интерейин түһэн биэринэн. Сүүс сүрбөт суол этерээти бааһырбыт дьоннорбутун фронга кыргыһа сылдьар офицердарбыт, саллаартарбыт ойохторун оҕолорун булдьаттыбыт. Нучча армията төһө да билигин кыйыттарбытын хоттурбутун иһин, кини эрээтигэр бэрт элбэх чиэстэх, үтүө санаалаах офицердар, саллааттар бааллар. Хаһан да өлөрөлүү иннигэр суобастарын чиэстерин атыыламматах дьоннор. Онон маннык дьону ытыгылыахха сөптөх, маннык армия үрдүк командующайын уастыахха сөп, комурарга сатаммат. Онон мин билигин фронга сылдьар армия командующайын быһытынан эйигиттэн требуйдуубун. Бэт түргэнник үрдүк командующайыннигэр алгаһаабыппын диэн билинэн көрдөһөргө уонна армияга. Ити таһынан бэрт түргэнник үрдүк баһылык вагону атаарарга, армия тэрээттэрин коҥнуутун туппакка мин эрэйи буруйу көрбүт нуччун ороотун кини армиятын иккис төгүл эрэйдиэхпин баҕарбаппын, онон эн баҕаһа бииргэ сылдьан кыргыспыт чиэхтэрбит ыстыктарыгар эрэнэн, биир иде иннигэр кыргыспыт бэйэ-бэйэлэрин билэн убаастаспыт нучча армиятын, кини командующайын хомурбутун иһин, мин кыргыһа сылдьар армия чиэһин көмүскүүр иннигэр эйигиттэн требуйдуубун миигин кытта дуэллэһарга диэн. Калчаагы бары омук армияларын командирдара, чиэхтэр кылаабына эдилэр. Тутадылан Иркутскайга политическе кииндиэн саҥа балааска отут тыһынча буут кыһыл көмүстэрэ биэрбиттэрэ. Каппел армията калчаагы быыһаары Иркутскайга Якутска артыгынан иһэр диэн тревога буолбутуттан калчаагы саа уоһугар турарбыттара. Калчаак армията Николай II быыһаары Екатеринбург диэн куракка наступление оҥорбутугар үлэһит кылаас кыһыл армия буоланнар Николай II туох бар оҕолоро ойохторо саа уоһугар турарбыттара.
Кинилэр миннилэрин үлэһит булаас, үлэһит норуот хара хаанына тохтубатын диэн. Биэлэ армия Николай II кэнниттэн калчаагы да кыайан быһаабатаҕа